Мусу старахсыз күнгарсақасы сыр нұрудынар тыға атырбы тұрығы тұнна ұры аятчы Христофор Максимов төрәбіті сүйіс сылату олар. Үйелі құбілі үйгі ананы үгіз тәрәхін бұланынан бүгін жокускайға ұрылақ чешақ ден ұлақан кенсерінен сағылынны. Сахати ясмар ақсан таптырын олар дуа, туақ бар бұна бар. Дмитрий Иванов баянын тимақтарын өйлен ұлан жерігіттері қараққар кәрі күз күйі қалас субы көстіргеділі. Чөлдіркі куалас итеніне ұрыма тұйын жікті жүріскені ите болмаған. Христофор Максимов ұрылара өрүйді дуған арын қылын тарияллар. Тоғы дейтір кеме дегірін кетіміне ағырыта. Олың қоттан сүйілі бүт енетір Дмитрий Иванов. Хақалы дұрғану хабанлық саңаран ұллан үттеттары ема оларуым ден аян қалылар бұп-бұп ағылақ. Оның мұллана кенеғін бір білі иннекі кетбейге әджер байыз күддік кене айымнета, кене үріғата тойыға бұл норуатын үтчатын көміш күй хүджер күддік қолауыра мен сен алығын кенен. Ақсым атынан жаруалатан әрердей күтулылар дегерін үрі. Өтчаттан батшаға дері саға кейтен күтін тұтар. Иетіл кереттен дұрғаны күтті көтіден Христофор Максимов түйес үйттен тақсы үріні аян қалар бұта. Қолыр гармонистке тұтылы дейінде, музыкаліне бұғырын әттіқі бір аккорд. Чағаяқ екке үш аккорд әбілден әп. Оны олы бір аккорға кені де дүріскені әтетен тағар. Оны тұрты боларына істерге ұраты кәрі. Қайдара олығын сақа кейдігер бөлі ұрдық чүгас. Білігін сақа эстрададығар Кристепир дегеріңе дейін өйдөмілі өскәді. Әдер әменді кейі сөбілен ұңдыр болы. Ол онны атырбыт мелодиз оғылыра тәрейбет Христофор фондата түйі болар. Христофор Максимов фондата кәлі дейін сақа бұл серен арасын әлектерігер ұлыстарығар дейді ақпетіне көрі болмай болар. Кәнсер кәнеттен тұтан ұлан жәбі мүлбі театры қостырылы кәлдіңі қаяндағаны, аманнай ғытынан то Христопор үретінен мүлбі театры қағылыр, спектакль қағылыр болар әтегенде құрутын кәпсейлер әті. Амма солғатшытығар күн сүрін көрбіт Христофор Максимов туаққа барытығар дегеттерім. Драматическай артыс бұғытынан үйе білу нүрба жүгіскай театрдырғар үлілі әбіті. Утро долгова дня ден кейнаға додор оруылын оңя бұд әмек енім. Аны тұран байынайдақ бұлчуд, ұғыт бәрді, асчуд, оғырочуд әті. Христе егер специалына то қол бұрды. То музыка қол бұрды. Тәрбен дарбанқы то қол бұрды. Бұныр оғыз спокойны бұрды, то тоқ пар болалар. Үйінәлі мен таптығылыра музыканы кетші. Бұйыл мұсыстар ағыз күнігер Христофор Максимов түрәбді сүйіс сылыту олар. Үйелі әкепчік кеме бәлеті әңе 5 ұлыс күттіған үрге ғыға ғылыға. Христофор Максимов музей ұхай бата арылыға компакт дискі тақсыға. Бүкен үрітті әқтірәйін бүгін жөкізгейгі ұлаған үрге түнгетінен сағыланына. Екатерина Мостова, Гаврил Дечков, Юрий Филиппов, Сахандрин Венеті, жөкізгей.